Lungdam hang ei. Topa in ah Zogam ah damna hong pia ta hen. Topa Pasian in Zogam ah itna hong pia ta hen. Topa Pasian in Zogam ah nopna hong pia ta hen. Topa Pasian in Zogam ah tawldamna hong pia ngiat ta hen. Khatvei khut beng ziahziah phot ni, khut beng ziahziah phot ni. Ahih leh tuni in ah nitak 10 le nitak 9-na ah kei thapia thei ding le thala khawm thei dingin ah kong om khak manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi, ci a masa in ah lungdamna kong gen nuam ing in. Samuel nihna a lian 10, a neu 12 sim masa ni. Samuel nihna a lian 10, a neu 12. Kihangsak in, i mite ading le i Pasian khuapite adingin kipasalsak ni. Topa in hoih a sak bangin hong it ta hen, a ci hi. Kihangsak in, i mite ading le i Pasian khuapite adingin kipasalsak ni. Topa in hoih a sak bangin hong it ta hen, a ci hi. Tuni takin ah thulu khat kong vawh a, tua thulu pen Zogam le Zomite adingin kipasalsak ni, cih thu gen nuam hi. I Pasian ading, i Zogam ading, i Zomite adingin kipasalsak ding hi hang, cih tuni in ah ka gen nuam masa ing. Minam khat peuhpeuh a hat ding ciang, a khan ding ciang, a kilaksang ding ciang, a kipumkhat ding ciang, a gualzawh ding ciang, mun hoih mual hoih thupha san ding ciangin a test lianpi khat ta om den hi. Ahi zongin tuni in ute naute, Lai Siangtho sungah Noah pen tuicinpi Topan thuaksak a, tuicin khit ciangin Topan generation thak ama tungtawn piangsak pai hi. Tuni in ah i Pasian ading, i Zogam ading le Zomite ading kipasalsak ni, cih thu tuni in ah a gen nuam ka hi hi. Tu laitak a i tuah haksatna, tu laitak a i tuah lungkhamna, tu laitak a i tuah galtaina, tu laitak a i tuah gentheihnate pen tomno cik khat hong hi ding a, den ciangin a gualzawhna, den ciangin a nopna, den ciangin a daihna hong tung ngeingei hi, ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. Tua hi-in ah ute naute, tuni in ah i gam Kawlgam 1962 kum panin ah military coup hong piang in ah, tua pan a hong pai toto, hong pai toto in 2021 pan a a thakin ukna a buluhna hong tun teh, i vekin Kawlgam bup mitsuan in ah thungen in om hi hang. Tua ukna buluh pen hong pai toto, hong pai toto in ah mun le mual buluh in hong kahto in, mun le mual buluh panin tu laitakin ah identity suksiat nopna ciang dong hong tung toto a kibang phial khat in ah mu mawk hi hang. Tua ahih manin ah ukna buluh panin ah mun le mual buluhna hong pai in, mun le mual buluhna panin ah i hihna identity nangawn suksiat nopna ciang dongah hong tung ahi mai mawk tam maw, ci-in ah mu mawk i hih manin ah, a neu a lian, a khang a teek, a zawng a hai, a hau a pil, Zomi khempeuh in thu ngen a, kipumkhat a thasan a hun laitak, tu laitak hi mawk lo hiam, ci-in ah ka mu hi. Tua ahih manin ah kuamah muhdah ding khat zong om lo hi. Kuamah langpan ding khat zong om lo hi. Kuamah galbawl ding khat zong om lo hi. Ahi zongin i mun i mual, i inn i lo hong susia, hong buluh, i leitang i huang i bang hong luhte pen dal kul hi mawk ahih manin tu laitak i dinmun pen ei a kikem, kibangci kep ding i hi hiam, kibangci kidal ding i hi hiam, cih thu tu laitakin ah thupi mahmah thu hi mawk hi, ci-in ah gen nuam masa ing. Ei lamah Pasian hong pan ding i ut mahmah a. Tunin ka gen nop pen, ei lamah Zomite lamah Topa hong pang hen i cih tamvei mahmah hi. Tunin Zomite Topa lamah pang ni cih tua zong gen nuam hi. Topa ko lamah hong pang in i cih mah bangin, Topa ko nang lamah hong pang ding hi ung i cih ding zong thupi leuleu. Gideon in gal a sim laitakin, a galte, Midian galte 135,000 pha in, Gideon galkap 300 in zo mawk hi. Galkap khat in galkap 450 a zo hi lian hi. Kamsangpa Elijah in Karmel mualah Baal kamsang amah bekin 450 zo mawk ahih manin, Pasian ompihna a ngah taktak mi khat in Pasian ompihna a ngah lo mi 450 pen a zo thei ding ahihna Topa kammal sawm kit ta hi. Tua ahih manin ute naute, Topa nang ko lamah hong pang in i cih mah bangin tuni-in ah, Topa ko nang lamah hong pang ding hi ung i cih nak leh gualzawhna Topa in hong piak khitsa hi. Topa in gualzawhna hong piak khitsa hi. Zomite a beimang ding leh mun le mual tan ding leh mi nuai-a sila a bokvak a lungneu khaneu a om dingin Topa in hong phal ngei lo ding hi. Pasian in i tuaksatnate a vekin thei hi. Pasian in mu hi. I khituite Topa in hong mu hi. I kan awgingte Topa in hong za hi. Tua ahih manin kuama suksiat theih ding, kuama i neubawl mawkmawk theih dingin Zomite khitui pen Topa mai manpha hi. Mite simmawh mawkmawk dingin Topa in ama mi siangthote phal ngei lo ding hi. Phal ngei peuhmah lo ding. Ute naute, tuni-in ah Topa ko Zomite nang lamah pang ung ei i cih ding thupi ka sa hi. Ko lamah nang hong pang mah teh, nang lamah ko hong pang ung ei i cih nak leh Topa in i pasalsak un. I Pasian khuapi a ding leh i mite a ding kihangsak un, kipasalsak un. Topa in hoihsak bangin hong sem ta hen cih Topa kammal sungah om mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah Zogam tangvalte, singnuai gammual ah tu laitakin ah gilkial dangtak a, tu laitak a a om na mu le zong lau kei un, Topa no tawh om khawm hi. Topa note tungah Topa in hong ompih hi. Topa nang tawh hong om khawm hi. Gideon galkapte 300 in Midian galkapte 135,000 Topa in zosak. Tua a zawh nading Topa in bangci otsak? Pasian ading le Gideon ading ci un ci ahih manin, Pasian khat na koih nak uh leh Gideon aw, nang a gualzo ding ahi, Topa in ci mawk. Tua ahih manin tuni Zomite a min zong tam lo ding, zong hat lo ding, zong siam lo ding, van le na zong kicing lo ding hi. Hi ta leh i mun i hi. Kawlgam le India gam a om Zomi teng khempeuh a vekin khat zong om lo hi leh zong gamdangah gam 30 dektakah khaici in Topa in hong tuh khin ta hi. Tuate kikona khitui Topa in phawk veve ding hi. Ute naute, tua ahih manin tuni-in ah i Zogam bangci kep, i Zogam bangci dal, i Zogam Zomite koici hut ding? I hu tawh a kisap leh hu ni. I hun tawh a kisap leh hu ni. I tha tawh a kisap leh hu ni. I sum i paite zangkhia dih ni. Gamdangah a tungte in Zogam daih nading, bit nading le khantoh nadingin mi khat in dollar 100 kha khat in a pia, mi 5,000 kipawl lehang kha khat in dollar 5,000 hi ding a, Kawlgam sum i tu laitak bangin ah teng 10,000 a val zen ding hi. Mi khat in kha khat in dollar 100, mi 5,000 bekbek kipawl lehang Zogam a bit nading na tampi tak kisem zo bek loin a khantoh nading nangawnin tampi kisem zo lai ding hi. Tua ahih manin tuni ute naute aw, na pa gal a tai leh nang galtai tawh kibang na hi hi. Na nu gal a tai leh nang galtai tawh kibang na hi hi. Na khua na tuite a kihal teh na inn a kihal teh nang mahmah zong na pumpi a kang tawh kibang na hi ta hi. Sisan tawh kizom Zomite hi a, gul le tang tawh kizom Zomite hi a, luang le ban kipham bek hi lo in ah, sabak nangawn a kikhawm thiamthiam a, a kipam a kinusia lo Zomite hi a. Kuamah simmawh ding om lo hi. Kuamah langbawl ding om lo hi. Kuamah galbawl ding om lo hi. Tua bang mah in kuamah lau ding zong om lo hi. Kuamah bawlsiat a mawk om ding zong hi zenzen lo hi. Bang hang ei mite in hizah a hong bawlsiat sawm lai zah? India gam ah bang hang a ei kici tua hong kineubawl? Kawlgam ah bang hang a ei bang hang hong kisimmawh, hong kineubawl lai zah? A nungta Pasian a bel hi te hang. A nungta Pasian a umte lo maw ei? Van le lei a bawl Topa neite lo maw? Bang hang ei hi bang a mi suk neubawl to neubawl ding a om lai zah hi? Zato a oxygen kithun a nak leplep hi sam lo in Topa in hu hong kawm hi lo maw? Tua ahih man tuni-in ah i pankhop a hun hi ta hi. I kalsuan khop a hun hi ta hi. Mi gam mi lei va kek ding hi zenzen lo hi a. Mi gam mi lei va bawlsia ding hi lo hi a. I mun i mual, i inn sung, i bangkua sung, i huang sung, i anbelte hong kiluh ta. I lupna phekte hong kinawn-khiatsak sawm ta. Tua bang hang en tua gum lo ding, tua bang hang en tua hon lo ding, en bang hang tua dan lo mawk ding? Tua ahih man tuni-in ah dawi le kau i biak lai-in a kipumkhatte hi mai a. I genthei cihmawh lai midangin a kipumkhatte hi mai a. Tun zong a kipumkhatte hi a. Tun zong a semkhawm ding hi a. Kuamah a kigensia thei ding om lo, a kilangbawl thei ding om lo, a kipai thei ding om lo, a kinawlkhin thei ding om lo. I sisan a kizom hi. I DNA a kibang ding hi. Tua ahih manin ute naute, tua i buai pen ukna buluh buaina level bek hi nawn loin, mun le mual buluh buaina hi in, tuate identity buluh buaina tawh hong kizom ahih manin hih thu pen thu nautang hi nawn. Ukna buluh ciang hileh tua pen bel thu ngetsak a ga le thi zian ding hi lel hi. Tua panin mun le mual buluh hong tungin tua pan identity buluhna hong tung ahih manin ah Zomite a neu a lian i vekin khut khat phe khat tawh i bangah i dinkhop hun hi ta hi. Tua ahih man ute naute, kei pa keng na cih leh na sisan denteh hong kiko veve ding hi. Kei lai mun a ga le ning na cih leh denteh nang tungah tua kan awging hong tung teitei leh bangci ding na hiam? Na pa le mi khat kitawng henla na innkongah, na vengpan na pa tawh kilai kei henla na vengpan zo mahmah leh na vengpa huh lai ding na hiam, na pa huh lo ding na hiam? Na nu mi khatin singkhuah suangtum tawh sat leh na nu bek, nu aw ci-in a pom lo ding na hiam, na nu lainat lo na hi hiam? Na naupa, na upa mi khatin suangtum tawh deng henla a khut tawh tum leh ka u hi, ka sanggam, ka laizom hi ci buang lo ding na hi hiam? Kaina aw, na sanggampa Abel sisan kei tungah hong kiko hi, Topan ci buang lo hi hiam? Zomite, Kaina aw, na sanggampa Abel sisan kei tungah hong kiko hi, a ci Topan, Zomite aw, na sisan uh a kibang hi, hong ci ding ka la bet hi. Na tenna khua uh kibang kenteh, na ukna lawpdan uh kibang kenteh. Ute naute, nainganzite i ukdan kibang lo ding. A hiang tuate pen i identity te a nawk kha hi ta hi. I mun i mualte a nawk kha hi ta hi. Esther a lian 4, a neu 14na bang ci hiam cih leh, hih bang hunin bangmah hih loin na om cih leh, Judah mite suahtak nading le noptuam nading thu mun khat pan hong piang veve ding a, ci zen ahi. Nang le na innkuanpihte na simang ding uh hi, a cih mah bang ute naute, tu laitakin i Zogam, i Zolei, hong kibuluh, i identity hong kisuksiat sawm laitakin bangmah hi lo in om cip leh Zomite suahtak nading hong piang veve ding a hi ci. Topa i lamah hong pangin hong piang veve ding hi. Mi tawm mi tam tung Topa kingah lo hi. A lungkimna koi a miam cih Topa kingah hi. Den ciangin kei zong pa mai ngei, Zogam hut nadingin, Zogam daih nadingin kei zong kihel mai ngei, Zogam bit nadingin kei zong kihel mai ngei. Ka thungetna, ka sum ka pai, ka tha ka ngal, ka hu, ka hun kihel mai ngei. Zogam ah khaici thuphate a ngah ding tan kilawm mai ngei i cih tenten ngam nadingin tu-in itna tawh maipan kul hi. Itna tawh maipan kul hi. Tua ahih manin ute naute, Topa'n tuni-in ah i Zogam, i Zomite thupha hong pia ding hi. Haksatna buaina om mah inteh, huihpi om mah veng thei hi. Tuihual om mah veng thei hi. Germany te pau kibang sinsen, Germany te nisuahna nitumna Germany kum 28 sung makai pawlkhatte hangin kikhen zen uh a, kulhpi tawh kidal liang uh a, ahi hang hun hong paipai in kum 28 hi takteh nisuahna nitumna Germany kidalna kulhpi khempeuh a vekin ah kisusia in, a vekun Germany ci-in ah tuni dongin hong kipumkhat uh a, hat cih takin hat lel uh hi. Ute naute aw, tuni-in ah thu ngaihsun taktak ding hi maw? Thu ngaihsun taktak ding hi maw? Zomite thu i ngaihsut taktak hun ta hi maw? Utdan a mawk om thei hun hi nawn. Na innkhual na lokhual ah na zanpuan teng kitomkhia ding hi ta hi. Na um na belte hong kilakhia ding hi ta hi. Na hihna na identity nangawn hong kisuksiat sawm hi ta hi. Thu nget ding hi ta hi. Mapan hun hi ta hi. Itna tawh i huangte limtaka dal hun hi ta hi. Mi huang mi lei-ah mi va nawngkaisak ding hi lo hi. Mi huang mi lei-ah mite khempeuh va suksiat ding, va sim ding hi lo. I huang sungah vokno, akno, uisia, gulsia, tangsia lut loh nadingin i dal kul hi ta hi. Na inn sungah bit kei leh gul hong lut ding hi. Zusang lut ding hi. Inn sung bit kul hi ta hi. Inn sung bit kul hi ta hi. Kua mahmah Zomite a kilangpan thei ding om lo, a kimudah thei ding om lo, a kigalet thei ding om lo, i vekin sisan kibang hi. Tua ahih manin thungen theiten thu nget ding hi ta, a piakhia theiten piakkhiat ding hi ta. Mosi in mual tungah a khut lamin, Aaron le Hur ten a biaktak a lenin, Joshua in gam sungah gal a do bangin, tu laitakin i tangvalte, i Zogam tangvalte sisan naisan pia-in, khua-ul sisan khitui gilkial dangtakna pia-in, gam sungah i gam kem uh hi, i gam dal uh hi, i khuaitui hu uh hi. Pasian nasemte i khut lamin Topa tung thu i ngetsak ding kisam ta hi. Sum le pai neite in Aaron Hur bangin vei le tak pan i dom ding kisam ta hi. A peng thei om lo ding hi a. Zomi khempeuh kithat leh nang zong peng dek lo ding hi teh. Mordekai in Esther kiangah, Judah mite suahtak hih bang thu hi, hih bang hun bangmah hi lo in na om leh maw Esther, Judah mite suahtak nading thu mun khat pan piang veve ding a, nang le na innkuanpihte na simang ding hi ci ahih manin, Zomi teng kithat leh nang zong peng tuan lo ding, kei zong peng tuan lo ding. Zomi teng gilkial leh nang zong peng lo ding, kei zong peng lo ding. Tua ahih manin tuni-in ah mainawt khawm ni, pia khawm ni, sung khawm ni, sem khawm ni. Pasian nasemte kei a kipanin thu ngen ni, khut lam ni, Mosi bangin i khutte lam to didia in, Topa, ka Zogam uh hong mitsak in, ka Zogam uh hong kepsak in. Topa aw, Zogam tangvalte na thahatsak in, a lungsim na khauhsak in, a ci na damsak in, galte khut pan na honkhia inla, itna daihna na pia in ci-in i khut lamin thu ngetsak ni. Aaron le Hur ten a vei tak pan a let bangin sum le pai neite in Topa le i gam le i leitang adingin piakhia ni. Gam sunga omte zong lungneu peuhmah kei un. Note a dinga mi a zaza a tultul in thu ngetsak hi. Na gilkial hun Topa in hong thei ding, na dangtak hun Topa in hong thei ding. Galmai samai ah na lungkham hun Topa in hong thei hi. Topa in hong ompih ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah bangbang hi ta leh Zogam le Zomite a ding kipasalsak ni. Topa in hoihsak bangin hong sem ding hi. Gualzawhna Topa ahi hi. Topa in malkim khempeuh, leitung bup a om Zomite khempeuh thupha tawh in cian ta hen. Lungdam e, lungdam e, lungdam e.